Ma mamm oa da Gwiskri. Ma mamm oa da Gwiskri. Ha ba dust tout dud bremañ. Ha ben oan bidig, mais a alies ba ti ma secours peogwir oa ma mamm bern, met Yann oa ket dimener, a-dreuz tout. Ar Rosgar kaout an nek an nek bin gante mont o sañsañ. Ha moz ma glea bremañ gant dreuz tout. An izad en afer da sul, bep sul, ma gwiskri, ha bet atav kan daou pe dri kantik e brezhoneg. Bep sul, bep sul. Ha war baoze gouz ba talti ma mamm, a oa e-unan Luis Traoù, ouzh oan intañv da oa pell zo, ha n'en em renk a labour kwa. Ma bezañ traoù nes an-dro tout, e oa oblij kas moteur ben moteur esañs, ni gas gant an tren ma pa gwenn saen oa hi, penaos oa ken oa tamm binoz, tre kresk ha daou c'hlañ. Ha neus ben evit echu de ba ba ici, ah ouzh atan, ez on gant an nek, ez on da zañs, ne. Ouzh va zoti gant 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 traoù Breizh moason. Ya e oa gant va blez 97. 78 70. E oa noa ga Gustalin. Ha il a ardin, mais a repren e c'hontin de Banaleg, Gustalin na c'har boutin. Ha yez deut d'ar d'ar Banaleg, vi vel bep lar pegiz ma nen, hein, eus met a pleg oa displeg oa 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 ket goudron war an amzer-sen. Ha Gustalin, yo gant e c'har boutin ga Israel, ha yon zon a bombard. An Luis-Traoù oa ga e sakoch, ha neuze an tout a c'houloar mod, da gavout da benn, ha yela an taol. Bocher e pounj, neus ket moaien zañs ganto, bocher e pounj. Ha ma eus an, da, da, eus an roll na, na re ma ma, ma ma pren mekanik an UR. Ya, ma gant e band. E oa bet prenet an ti Kaderon ba Faout. Mes a ket kaer tikol, me ma komand non. Ha me ma... Me ma roll da tud da hezh, quoi. Ha piv peus enrollet da gentañ? An den kentañ peus enrollet, peus enregistret? Ya, mais... Plus Auguste Traoù, ouzh. Auguste, ah, ya. ya, ouzh. Ouzh hag in ouzh, putain. Si, bah, je ne dis pas ba dud da ouzh. Ba, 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 ma sentur Lustraoù. Lustraoù. Mais si, ba ouzh a oa bet troet ban, a oa troet ban oaled. Ha dañs hag a vout er koad penaos da ouzh. Ya, ba maître gall. Te kresk centurion a, a skaer a Van Alk. Hein? Kerchuz. Kate Kerchuz? Kerchuz, koste Kerchuz. Mais Kerchuz, oa se ga ga sad dezhi. Ben oa gant, e oa gant François Derrière, il da oa kem, kem kontant vel e vont der sur la zun ton am vont folit. Ha neus men zon zaet vein. Hein? Klarik A oa zaet vein ta, vein kersuz, ha ma skrid hag ur, hag ur mein traouen ma eo, 1897. Ha tuchant vo kanet ar sonenn eus, eus Degati? Bon, ya, vo kavet. Pas, pas mon graet, ya ma gouspero, hein.